Azul fell-awen, dɣa aql-aɣ daki di Mɛatqa, mi dɣa toujours d tamnaḍt, yeɛni, yefkan aṭas, aṭas, i d-yefkan aṭas daki la région n tmurt n Leqbayel. Mɛatqa teɛteq kra yellan d aqbur daki di tmurt n Leqbayel, imi rebɛa tfaskiwin i xeddmen, s-nibarek Rebbi kra n win i dɣa d-yettheggan akk leqdic-agi. Dɣa ɣur-neɣ, dɣa yiwen, yeɛni mqeddem n winat n tɣiwant n Mɛatqa, dɣa asawaḍ ar ɣur-s, Mass, azul a Mass. Ɛeslama-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣur-neɣ dagi. Nekkini Filali Ɛisa, représentant APC Mɛatqa, vice-président. Tameɣra-agi, déjà s yisem iɛeggalen n useqqamu aɣerfan n tɣiwant n Mɛatqa, s yisem iɛeggalen ikelli i d-iheggan tafaska-agi, amṣaḥbi, yes-wen ɣur-neɣ, ɛeslama-nwen. Kunwi i d iles n tfaska-agi, ncallah, ay s-leḥqen kul rebɛa tɣemmar n tmurt, ncallah, neɣ berra i tmurt, berra i tmurt. Nekkni amek ad zwareɣ, tafaska-agi-nneɣ tusa-d, ifeṭṭiwej amezwaru, yusa-d, nekkni nwala à peu près tilawin-nneɣ i ixeddmen deg uxxam, aṭas i yettɛacen s tqendurt n Leqbayel, aṭas i nwala taqendurt-agi n Leqbayel, qwant, isem-is qqaren tigad yettxiḍin, tigad aynat, mais lbiɛ, ixuṣ cwiya lbiɛ. Alors, l'objectif principal de ce festival, c'est pour donner la chance i la femme rurale, i la femme n uxxam, amek akken ad tziken taqendurt-ines, i l'artisanat i txeddem deg uxxam, i wakken ad tt-id-ziken i widak ay yaɣen le produit-agi. Tura, Mass, bɣiɣ ad k-steqsiɣ, dɣa imi d lḥaǧa i wen-nnan, dɣa kunwi, imi tefka-yawen-d, tefkam azal dɣa deg-s i wayen yellan d uqbur di tmurt n Leqbayel, u tis tnayen, dɣa d ayaki i d-tennam, yeɛni tafaska tɛedda déjà ilindi, Allah ibarek, d ayen nwala, d ayen yeɛni tebɛen-tt-id yakk si le monde yakk, mačči kan di tmurt n Leqbayel. Dɣa surtout dɣa d kunwi i yessawḍen. Tikti-yagi meḥsub, yeɛni ifeṭṭiwej akken i d-tenniḍ, ifeṭṭiwej amezwaru, dɣa est-ce que d taɣiwant i d-yefkan aynat, neɣ yella le mouvement associatif, neɣ txedmem-t, tedduklem akken iɣallen? Ifeṭṭiwej amezwaru, nekkni déjà neffeɣ-d si la société. Nekkni nettxalaḍ le mouvement associatif, nettxalaḍ, ttruḥun-d ɣur-neɣ, on reçoit des femmes, on reçoit akkagi des pères de famille, c'est par rapport à les problèmes i ttɛacen. Ad tseqsiḍ yiwet, ad s-tiniḍ acu txeddmeḍ, akken xeddmeɣ taxekkaṭ, umeɛna lbiɛ-ines ixuṣ kan cwiya. Syagi i ɣ-d-tusa tikti akked umussu, isem-is qqaren, le mouvement associatif, i nselḥeq, nxeddem-d un groupe d'organisation, sont tous issus de la société. Nefka-yas ṛṛuḥ, ṛṛuḥ-agi s-nefka i wakken tilawin-agi, i wakken taqendurt-agi ad taf iman-is daxel le marché national et international, inchallah. Dɣa ad d-rnuɣ deg wawal-ik, a Mass, dɣa imi d ayen iwennɛen, d ayen igerrzen, hana nettwali tagnit i tefkam, dɣa i tlawin, ffɣent-d, yeɛni, seg yinnat. Cukkeɣ ahat axdam-agi txedmem daki, deg yinnat, di CFPA. Iweri-yi Rebbi, tella tebrat nniḍen, tḥefḍem. Bon, tabrat nniḍen. Mačči d ammas i tebɣam ad txedmem, ad d-ḥyu, Inchallah. Ar ɣer-wen. Inchallah. Tura, nekkni bac kan ad k-d-fkeɣ plus de détails par rapport à tafaska iɛeddan, akked tfaska useggas-agi. Aseggas iɛeddan, llan lqidar n 35 imzikniyen, timzikniyin i yellan di tfaska-agi. Tafaska useggas-agi, inchallah, tazrigt tis snat, aql-aɣ nɛedda 80 imzikniyen. Allah ibarek. Nɛedda 80 imzikniyen, sima tettili zzyada, s kra aql-aɣ ad ndewwer ddukkli ɣef les stands, Allah ibarek, xedmen akk ssuma yelhan i yesɛaden widak yettxiḍin, les artisans, akked win ay yettaɣen, il y a un équilibre. Suref-iyi dɣa, leqdic-nwen ay yettkemmil acḥal i mazal n wussan, dɣa d tagnit ad tefkem, inna-t, imi kunwi aql-aken di tɣiwant, d wikad, yeɛni, Acu ad d-tiniḍ meḥsub i wigad-agi ad d-iruḥen, axaṭer surtout, ataya d-leḥḥu, d le week-end, dɣa ad d-ɣlin, ncallah, d lfayda, même i wigad akk i d-ixeddmen dagi. Ncallah, nekni nextir seg wass amezwaru n juillet, mi d wass 5, nekfa-tt akken i neḥbes, teḥbes tfaska-agi. Teẓram 5 juillet, d ass n tmunent tmurt-nneɣ. Ncallah, c'est une journée nationale de la jeunesse et de l'indépendance. Ad s-nefk ṛṛuḥ, ad ncidd gar tsuta i yellan tura, akked tsuta i yellan di lgerra-nni, ad ncidd, ad ttuciddent bac ad nerfed iman-nneɣ, ncallah, ad nruḥ mebɛid, ncallah. Tefkiḍ-iyi-d aseqsi nniḍen par rapport à ayɣer s-nexdem di CFPA. Le CFPA, nexdem si CFPA, c'est un message aux responsables à ce que ad ṭṭfen en considération la robe kabyle spécialité Mɛatqa, d ayen i yeḍran aseggas iɛeddan akked la direction de la DFP, le directeur Monsieur Louḥi, yefka-yaneɣ-d isem-is qqaren s wudem lɛali. Les associations i yellan dagi, ils ont signé des accords de partenariat avec le CFPA. Ttmuddun ticixtin-nsen, xeddment deg yexxamen, ttruḥunt deg yexxamen, sɣarent tilawin i yellan deg yexxam, par rapport à la poterie, par rapport à la vannerie, par rapport à la, spécialement beaucoup plus la robe kabyle. Acu ad tiniḍ i d-nniɣ, deg wawal, acu ad tiniḍ i wigad ad d-iruḥen? Ad d-iniɣ i wigad ad d-iruḥen, ad s-iniɣ lɛeslama-nsen, bien sûr, Lmɛatqa, nekni, Lmɛatqa déjà d iɛtiqen, nettɛatiq tout le monde, nesteṛḥib akk s inebgawen-nneɣ. Win ad d-iruḥen, ad s-iniɣ belli yella wacu ad tawiḍ, yella wacu ad twaliḍ. Win ad d-iruḥen, ad t-yeɛǧeb lḥal. Win ad d-iruḥen, ad yaɣ tiqendyar, ad yaɣ leḥwayeǧ nniḍen, ssuma lɛali. Ad s-iniɣ akk lɛeslama-nsen. Surtout a Mass, dɣa ad k-seqsiɣ yiwen useqsi kan amecṭuḥ. L'objectif-nwen? Tura nekni l'objectif d'avenir. Amek i k-d-nniɣ l'objectif d'avenir, on a discuté l'année passée par rapport à la DFP, nekni s le comité d'organisation, c'est pour créer, asmi s-qqaren, un collectif, hein, qui s'appelle, asmi s-qqaren tura, bɣiɣ ad d-iniɣ tajmaɛt. Mačči tajmaɛt, xaṭi. Une coopérative. Ah, une coopérative, la coopérative, ad s-ndéposer le label Mɛatqa, le label Mɛatqa-agi, ad tuɣal ad internationaliser la robe kabyle de Mɛatqa, ad tuɣal ad tishil la vente-ines, ad nesɛu tameṭṭut, ad tesɛu amkan aniwa ara d-tawi taqendurt-ines, la vente tura amek i tettwalim sur le net, irdi Allah ibarek au monde entier, ar dagi i nebɣa ad nelḥeq l'objectif-nneɣ, ncallah, bac ad s-nessishel, parce que le plus difficile, c'est faire couler la marchandise. Ayen i txeddem tilawin deg uxxam, i wakken ad yaf ṣṣad, ad yaf ṣṣad, ad iberra, ncallah, ad yenz wa tin ixeddem, lakin ad tferḥ, ncallah. A Mass, dɣa awal n taggara, bɣiɣ ad k-seqsiɣ, acu ad tiniḍ dɣa i wigad-agi akk i d-iruḥen, cebbḥen-awen tameɣra-agi, acu ad sen-tiniḍ akk, a Mass? Acu ad sen-iniɣ i wigad ad d-iruḥen, ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Mais imi ɣ-texdem azal, truḥem-d ɣur-neɣ. Ncallah ad d-truḥem ad tferḥem. Ncallah ad tawim, ad taɣem lecɣal nniḍen, ad tferḥem, ncallah. Wid tilemɣarin, tilawin i ixeddmen dagi ad ferḥent daɣen. C'est tout un ensemble. Ddunit-agi ad tt-nexdem bugar-aneɣ. Mass, awal n taggara, ma ulac aɣilif. Awal n taggara, ad cekkreɣ akk imziknin i d-yusan. Ad rreɣ, je rends hommage au collectif d'organisation i d-iheggan tafaska-agi ɣef uqerru-nsen, Madame Makni, Ɛmar Brahimi, Abderrahman Chabani, le représentant de l'association Tafat, Youssef Amari, ad s-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, parce que neɛteb mliḥ, mliḥ. Akked Madame Mahmoudi, i iɛetben beaucoup plus, akked les exposants, ad s-iniɣ akk yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ncallah ad neṭṭef le 5 juillet, ama d le 5 juillet, win i d-yusin ara, aṭas i s-iruḥen. Win i d-yusin ara, aṭas i s-iruḥen di tfaska-agi n tqendurt n Mɛatqa. Lɛeslama-nwen, lɛeslama-nwen, lɛeslama-nwen. U tanemmirt a Mass, dqayeq-agi i ɣ-tefkiḍ d timerkantiyin, ad k-ibarek Rebbi. Merci. Ruḥ di lehna.